wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 10 tarík March 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Hosúri goijjé dé Bormar militari ókkolore seza dibálla de Rohingya miyalafain ókkolore mehfúz rakibálla goijjé dawa. Saudi Arabiyar badcá Abdullah bin Abdul Aziz emdadi intizamottí Rohingya begór ókkololla diyé daktorhána ekkán Bangladecót. Gambiyar niyar wozirore main diya giyé uttom bokcic loi. Covid-19 virus Rohingya begór kemot foóñsibar age dabai durustor intizam gorí dibar mutaliba. Mongdo Ngokura gañtittí bonduk mari moot goijjé Rohingya ekzonore címasui fulic ókkole. Mootor hóbor. Hóboror tofsil. Azad duniyair mazé Rohingya miyalafain ókkolor dukkóre báfi zaibálla ar Arkanot Rohingya miyalafain ókkolore mehfúz rakibálla Rohingyar insani hókore tadarot goréde daiye dec bidecor somaj edde dec ókkolore zahér gorí dawa goijjé. Zin Marcor 8 taríkor din fura duniyair miyalafain ókkolor dinot nelai diyé dé elannamat leikké dé. Rohingya miyalafain ókkolor uore goijjé dé zulum ókkololla militari daidor ókkolore seza dibálla de zeheni ar matta osol zagat tamir gorí fare fán amon asé dé mahol toiyar goríbálla ar ítarare somaji torki héyal raká de talimor hédmotor sohulot diya zouk hoi mutaliba yó goijjé. Bormar hókumot edde militariye Rohingya miyalafain ókkolore zalani furani zulumor uore zulum goijjé dé ín decor baáre ar bútore hókor foór sára polisi loi attiyacár ókkol goijjé buli yó Rohingya miyalafaindor hókore tadarot goréya daiye hoiyé. IFFM or 2017or sabut ókkol mozin Rohingya miyalafain ókkolore munazzim monsuba banai bolatkaror cikar banaiyé dé íno hawala di elannamat leikké. Ar bicí dhoóñr gorí dhai dhai bolatkar gorá giyé dé ínore IFFM e zahér gorí diyé dé íno leikké. Saudi Arabiyar guzori giyé goi dé badcá Abdullah bin Abdul Azizor emdadi intizamittí Bangladecót asé dé Rohingya begór ókkolor monsuba mozin moidani daktorhána ekkán diyé. Daktorhána yián miyalafain ókkol edde gurafain ókkol zin Koksbazaror elakat asé, ín ar grami bekkúne 3 lak maincé sehétor hédmoti faida faibo dé yiánor ummid raikké. Gambiyar niyar wozir Abu Bakkar Tambadure Amerikar rajdhan Washingtonot United States Council of Muslim Organizations, USCMO r torfótti main moriyadar uttom bokcic loi main diya giyé. Bokcic íba USCMO r rehbar Doktor Osama Jamale Gambiyar niyar wozir Abu Bakkar Tambadur háte hát gosái di main goijjé. Zibáye Bormar nosoli Rohingya ókkolore Bormar militarir jenosaidottu insafor sáte basaibálla bahádurir sáte himmot gorí fisali loiyé. Bokcicor rosomi moukar mazé USCMO r rehbar hodún Washington edde Gambiyar izzotdar hasti ókkol, foli hók wokilor dayor adhikari Arsalan Suleiman, Arkan Rohingya Unionor Director General Professor Doktor Wakar Uddin, Amerikat asé dé Rohingyar nomainda edde rehbar hodún, Gambiyar niyar wozir Abu Bakkar Tambadu edde USCMO r rehbar Doktor Osama Jamal házir óiye, zere Doktor Wakar Uddine tokrir ó goijjé. Fura duniyait serai zargoi dé Sinar Wuhan ottú cúru óiye dé Covid-19 korona vairas Khuda na khasta Bangladecor begór kemot foóñsile 29 kilomitaror bútore asé dé 11 lak Rohingyar hal behal óibo dé etolla doca aibar age toiyari ókkol goríballa dabai durusor intizam gorí diballa begór kemottí Rohingya ókkole mutaliba goijjé.